Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tó báin, Iranor torfóttu confirm goijjé Ali Larijani zibá asé, ibá mara giyé en hoiré hoiyé báin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Supreme Leader advisor, Iranor sobse beci Supreme Leader power zendilla, endilla powerful zibá neta asé báin, Ali Larijani. Israelor hámlar duara ibá mara giyé báin. Iranor torfóttu confirm goijjé de, time mutabek raidor 3:30 otóba 4ta baze tuáñra confirm goijjé báin. Buijjó né? Ali Larijani zibá asé, ibá mara giyé, confirm Iranor torfóttu no goijjé, 24 góntar fore. Tó báin, háziriya bade IRGC torfóttu active ói giyé. IRGC torfóttu hoódde, añára inor bodola hámaka loiyum, ibár bodola hámaka loiyum, en gorí hoiyé báin. Yar bade thík azan dibar, fojor azan dibar kessú time age, India time mutabek, ítarar torfóttun beca beci hótornak hámla goijjé Israelor uore báin. Hótornak hámla goijjé. Onora video bekkún gorí video uggwá onora loi sobut hísabe deháibolla, onora video só. Tó báin, házgiri Ali Larijani zibá asé, advisor, security advisor, ibá cóhid ónor duara, ibá mara zonor duara ki bodoli óit fare, jong hondilla óit fare? Onora inor bade kessú hóbor hoiyum báin, yar bade beci dhoóñr dhoóñr report ókkol zeén asé, zoruri hóbor, inor hoiyum báin. Tó báin, házgiri yián beca beci zoruri, añí zeén onorare explain goijjum báin, beca beci zoruri báin, jong hondilla bodoli óit fare. Tó báin, házgiri onorattu monot asé né, Iranor zibá supreme leader asé, Ali Khamenei, ibá cóhid ónor fore zibá fua boinné de asé, ibá ki boinné onora hoi faron, fua ibá oin báin, bafottún baró beci gorom, baf gorom no accíl, baf thánda accíl báin. Supreme leader zibá accíl, ibá thánda accíl, hoijja fojja zogora, lorai jong ín bilkul no saito. Kintu zibá supreme leader Mujtaba Khamenei, zibá fua boinné báin, ibá beci gorom. Ibá cúru, ibá zibon zare de IRGC mazé ham gorar mazé, IRGC mazé, military mazé ham goijjé de, ibá uggwá manúic. Endilla manúic zibá supreme leader boinné mamla aró gorom. Supreme leader e honókkan action loibolla báin, masal ek din dui din olla, masal dui din tin din, masal faisala goitto saile, matlab, añí onorare example didde. Mujtaba Khamenei ek dinor bútore faisala gori felaibo, baf tin din gori fua ek dinor bútore gori fua, bafottún házar guna gorom. Buijjó né? Exactly. Iranor mazé onora hoi faro neta tin sair bacca táke, neta bacca táke, Iranor mazé neta mori zaile goi mottor jong hótom óde no, neta morile mottor jong bare de. Onora video deikko, hondilla hámla goijjé. Ibá kiyólla goijjé? Sirif ibár bodola mazé goijjé de. Toi onora bafo sai, ibá mara duara, ibár bodola loibolla buli saibo de. Ibár bodola loibolla buli saibo, advisor to ekzone ekzonore banai di felaibo. Kintu ibár bodola loibolla buli, supreme leader or bodola loibolla buli hon hál goijjé Middle East or mazé, hon hál asé foijjonto gorat asé. En time ot zodi ze báin, Ali Larijani advisor ibá mara zar dóile báin, hon hál aró goribo Irani elakar mazé, onora to hoi faijjo. Buijjó né? Yián to onora buzi faijjo, Ali Larijani zibá asé, mara zonor duara hálot hondilla óibo de. Mesal torore, Iranor supreme leader mara zonor duara fua zendilla boinné uggwá, supreme leader to boinné, kintu ekkán jinis common boinné de óile beci hótornak. Bafottún baró hótornak. Te Ali Larijani zibá asé báin, ibá moronor duara, ibá cóhid ónor duara, areggwá zibá bonibo. Advisor to hámaká ekzon na ekzon to bonibo. Kintu ibá aró beca beci hótornak óit fare báin. Ibáttun baró hótornak óit fare. Tó báin, házgiri ibáre supreme leader advisor ibáre maijjé de hone? Israelor torfóttun Mossad loi jasusi goríyore maijjé hoitó sar. Maijjé. Hoitó sar no, maijjé, jasusi goríyore maijjé. Tó báin, házgiri ibáre maranor elan to Israel, Amerika, Amerika no gore, Israel goijjé. Defense minister, prime minister office or torfóttu elan goijjé. Irane yó confirm goijjé, añáttu ar ítara inta hána forer. Irane to confirm gorí félaiye. Tó báin, házgiri ore sobse beci dhoóñr hóbor báin, onora kiyal goriba. Eilla giyé de háilla añí zin hóbor hoiyí, eçe añí onorare hoilam de Donald Trump or torfóttu interview media re didde, jong bon goríbar babote hotá hoiyé. Jong bon goríbar hotá hoiyé. Jong bon goríballa sadde Amerikaye. Jong bon goríballa sadde Amerikaye. Kintu jong bon goríballa no sadde, no saileyó kintu jong bon goríballa dilor mazé asé Iranottún. Tó jong to hámaká bon gorá foribó. Kintu Amerikaye jong bon goríballa sar, endilla, kiyé jong bon goríballa sar, Irane jong bon goríballa sar. Ó ki no? Ó, muúntu no saileyó bútore bútore to hámaká saibo, decót beca beci manúic to mara zar. Toi házgiri ore mazé jong bon goríballa no sadde honnán hoilé Israel, Netanyahu. Ite bilkul no sadde jong bon ók. Fura duniyar mazé bon óile jong ók. Fura elakar mazé jong tákok. Jong bon goríballa no sar. Etolla buli expert ókkole hoitó sadde, Ali Larijani ibáre maranor duara Iranore zibá ceasefire agreement deal goríbolla buli ore, mesal torore yá zete aste aste jong hótom, aste aste thánda óibolla saá de time or mazé, ibáre maronor mani óilde, oinor mazé petrol tel dháille fán óiye en hoódde mane expert ókkole. Ibáre no mara foitto, bilkul. Ibáre mariyóre Israele zongor lamba goijjé de. Hotá báñza fán, agreement no fán. Amerika Israelore hotá hoiyóre, zong bon ói zaibo buliyóre. Zibá hotá hoódde asé, advisor asé. Ibáre zetómma mari di félaiye, Irane hotá no hoiyóre Amerikar loiyóre, zongor lamba goríbolla buli Israele plan goríyóre, ibáre mari félaiye de, en hoiyóre hoór. Te ibáre buzá zadde Israele ibáre bout age loi target gorí aijjé. Mouka loiyóre maribolla buli, zongor lamba goríbolla buliyóre. Te ibáre tumi no mari de, en buzá giyé. Tobe en házir ódde Israele ziyán saiyé, yían óiye. Israele ki saiyé de, zong bon ók, zong lamba solók. Lussan óile Amerikar ór, ar hono lussan no ór, en hoódde buzó né. Tobe en házir keén óiye de en hoilé, Iranor zibá noya Supreme Leader Mujtaba Khamenei asé, íbar torfóttu sáf gorí inkar goijjé, añára zong bilkul bon no goijjum, hoóre inkar goijjé. Zong bilkul bon no goijjum. Zong illa solat táibo de, en hoóre hoiyé. Ki hoiyé de, zong solat táibo, kiyólla bái no, baf, añí onorare foila cúrut hoiyí. Mujtaba Khamenei ibá Supreme Leader Ali Khameneir fua. Ali Khamenei noó, gorom. Buzó né bái, in zongore ki beci, zong hoile in ekkore aró beca beci fol ói zagói de endilla manúic bái. Buzó né? Tobe en házir gorí Hali Larijani zetómma aró mara giyé bái, ibár torfóttu aró matá lori giyé. Ziyán zoriba hoódde zong aró bout lamba solibo de. Zong bon goríbar hotá bilkul no hoóis. Bái, házir zong bon goríbolla buli Amerikaye beca beci ehón sar. Beca beci zong bon goríbolla buli sar. Házir Amerikar ziín dost country ókkol asé, NATO dec ókkol asé, endilla Europor dec ókkol asé, ar baáttu dec ókkol ziín asé, ziín Amerikar dost, iín ekkán uddúa dec bái, illa razi no óiyo. Illa Amerikar fúañti miliyóre Strait of Hormuz kúlibolla, Amerikar fúañti milibolla ekkán uddúa dec razi no óiyo bái. Yían loi Amerika ottá félai, ede ham no bar, zong bon goríbolla zetómma ze hoiyé. Tobe Supreme Leader advisor mari félai, Amerikaye saile zong bon ók, kintu Israele saile zong bon no ók. Ó de ziyán saiyé Israele yían óiye, ibáre mari diyé mottor, oinor mazé petrol dháille fán óiye, Supreme Leader zibá noya boinna asé, ibá bilkul inkar goijjé. Mane Supreme Leader e hono direct hotá hoódde no, illa foreign minister asé, illa aró ki asé, Masoud Pezeshkian president asé. Tarar torfóttu tarare hoiyé mane zong bon goríbar babute, to ibár torfóttu, tarar torfóttu zetómma ze Supreme Leader ore zaiyóre hoiyé goi, Supreme Leader sáf gorí inkar goijjé, bilkul zong bon no óibo. Ehón zong bon goríbar time no, zong solat táibo en hoiyé bái. Iranor nizor noya Supreme Leader Mujtaba Khamenei asé, ibár torfóttu hoiyé. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor házir bái, Iranor zibá parliament speaker asé, ibár torfóttu hoiyé de Strait of Hormuz ziyán asé zaga, yíanor mazé security agor dhoil asán no óibo en hoiyé bái. Security agor dhoil, mane asán no óibo, Strait of Hormuz ziyán asé, mun matiyan agor dhoil no óibo. En hoiyé bái. Ki zong baade agor dhoil eddur ma kúla hala mela dula no táibo, en hoiyé bái, zibá parliament speaker asé. Ibá házir Amerika de Israele ki gorí félai, Strait of Hormuz or zibá security asé, ibá hámla goríyore borbad di félai, mane Iranor hámla gorí diyore Strait of Hormuz ziyán asé, ziyán lage asánor sáte buza ókkol, zahaz ókkol neli guli faitto asán ibá no táibo agor dhoil. Tobe sobse beci dhoóñr hóbor, házir beci beci dhoóñr hóbor ókkol asé, añí onorare video uggúa mo hofalai, video lamba no goijjum, video ibá uggúa óibo de aijja. Video banaite mone no hoór bái. Buijjó né? Supreme Leader advisor mara giyé de hóbor fúni bái dil báñgi giyé bilkul. Onora video ibá fura só, video mazé dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, añí bekkún hoi félai basi basi gorí, kintu beci beci report loi asé. Buijjó né? Toh kintu basi basi dhoóñr dhoóñr ziníc asé hoiyó. Ar uggúa video ibá añáttu banaibálla mone no hoór. Allah basai, next month time zibá gorí, Allah basai rakíle. Toh házir Amerikar torfóttu Donald Trump or torfóttu házir furan hotá uán hoiyé bái. Furan hotá no mane, añára zodi Iranor uore hámla no goittám buli Iran nuclear banaito, Iran nuclear banaiyóre Europe decor uore hámla goitto. Kende? Europe decor uore hámla goitto. Aijja Europe dec óde mane añárar fúañti miliyóre Iranor help ki goitto nuarir, zong goitto nuarir. Onde ende ki bole, Irane bole nuclear banai bole Iran illa Europe decor uore mane hótara goitto, Europe decor uore hit goitto. Hone Irane bole, hone hoóde Donald Trump hoóde bái, endikkare Iranore, Iranor dhoilla thánda dec bái, fura duniyai mane hoibo na. Iranor dhoil thánda dec fura duniyait no hoiba de bái. Iran bilkul honikka loi zogora goitto no sa bái. Honikka honno Arob dec loi, honno dec loi. Kintu Iran hoóde, Iran agottú hoiya furan sobse añárar ducmon óilde Israel de Amerika. Israel de Amerika añárar ducmon. Israel de Amerika lla bái ki hoi fare na luwa luwa, kintu oinno gin olla fani. Musolman dec olla fani. Israel Amerikar muntu, kaferor muntu kintu luwa. Kintu ekkán jinis sóiyi. Musolman hodinottú etiyo kaferor muntu luwa ówa foribo. Musolman bái ebbar muntu bele fani ówa foribo. Illa no bái. Exactly na. Toi e Amerikar Donald Trump or torfóttu yián kiyólla hoiyé hoilé házir há besara beca beci request goijjé Europe dec ókkolore, fottán no gorer, kintu hono Europe dec Amerikar fúañti ire jong or mazé lamibolla hono ekkán dec toiyar no. Besara dil báñgi giyé, etolla yián hoódde. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, Amerikar zibá ki asé, Donald Trump or zibá director asé, National Counter Terrorism, National Counter Terrorism hoiyóre zibá ki asé, mane group asé, íbar director zibá asé, onora sóbir mazé dekóddiya, report or mazé, yar ore zibá letter dekóddiya, yián íbar letter. Íbar torfóttun ki goijjé hoilé resign di félaiye bái. Donald Trump or government or mazé ham no goríbo hoiyóre National Counter Terrorism zibá group asé, mane zibár head accíl íba, director accíl íbar torfóttu resign di félaiye. Ki hoiyóre resign diye hoilé, íbar torfóttu hoódde Iran hoódde yián añárálla bilkúl hótara no accíl. Amerikalla bóli Iran bilkúl hótara no. Irane agottún hámla no goittó añárar uore. Muúntu íbar torfóttu ki hoiyóre resign di félaiye hoilé Donald Trump or bái, Donald Trump or government ore resign di félaiye de, director or ham no goríyore ki hoiyóre resign di félaiye de, no. Iran añárálla bóli hono hótara no, Iran añárálla bóli hono hótara no, Iran nuclear no banar añárálla hono hótara no, Amerikar manúic ókkolla bóli Iran hono hótara nai. Yar bade yó Amerikaye Israelor hotá loiyóre, Netanyahur hotá loiyóre Donald Trump e Iranor uore hámla goijjé. Illa government or fúañti ham no goríbo hoiyóre bái resign di félaiye de bái. Director or ham no gorí resign di félaiye de bái. Toi iín hodin dhoóñr dhoóñr neta bái, iín cóñço cóñço no, Donald Trump or lamta neta ókkol iín. Toi itará resign donar moksod óilde itará hoi fare. Eddin itarar nam muúntu aibó, golti goijjé de yián lla, te sórobor resign diyóre alok ói zargói de. Toi en Pakistan, Afganistan or babote report asé, onoráre hoiyúm añí ahérottú gorí. Video ma hoi félai. Toi en házir gorí onora arekkán report soiya, ziyánor mazé Amerika de Israel Iranor mazé hámla gorónor duara, e zin masal aijja 16, 17, 18 din foijjonto ói giyói, e jong in solonor duara manúic to beca beci mara giyé, 1000, 2000 foijjonto Iranor public manúic mara giyé, ére bútore, 1000, 2000 or bútore bái onora só, 5 bosóijja gura fuain bái, 5 bosóror lama gura fuain 13 zon foijjonto mara giyé. Har hámlar duara, Israel Amerikar hámlar duara Iranor bútore gura fuain to 200 or uore mara giyé de giyé. Dudor fuain, dudor 5 bosóror lamar fuain, 13 zon fuain mara giyé. Toi Israel Amerika de style exactly Gaza diba loi Iranor uore hámla ókkol gore, zinor zoriya Iranor beca beci public manúic ókkol mara zar, házir gura fuain dar dudor fuain beca beci mara zar. Toi bái házir arekkán hóbor óilde, onora to hoi faror Amerikar radar ókkol zin asé, in Arob decor mazé zin asé radar hoilé hone onora hoi faror, missile ókkol, drone ókkol durottu aiyé dile, missile ne drone detect gorí baade entún defense system loi mari félai de radar. Radar in maincór suk uddúi, suk zendilla endilla, decor suk in hodún. Toi házir in to onora hoi faror, Irane mari mari borbad di félai. Ehón Amerika só bái, helicopter uore, jaházor uore bái radar. Jaházor uore radar. Mane Irane hámla goitte sailé dagi fare hon. Mane endilla jaház ókkol ainné zinor uore radar lagai asé. Amerika endilla jaház ókkol ainné hon Iranor hélaf Middle East or mazé onora dekó de endilla jaház in ainné de. Uin beci bekkún hana gorí, uin bekkún dóngco gorí félai to. Ya Irane zodi inore target gorí hámla goitto saá, baade lori zaibo yiántu. Toi házir arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, Hamas or torfóttu Gazare, fura Gazare asté asté mane ki gorer hoilé, endilla Gazar mazé, endilla Iran de Amerikar hámlar uzu elakar jongor uzu hon fura duniyar attention zeto mazé, diyan zeto mazé, Amerika, Israel ar Iranor jongor uzu diyan giyé, etunor mazé Hamas or torfóttu endilla ki gorer, Gazare, fura Gazare mane ki gorer, control gorer, en gorí hoiban. Gazar mane fura har ekkán cisore ehón Hamas ore control gorer, asté asté Hamas or dobdoba, Hamas or power Gazar bútore abar bari zargói. Fura duniyar diyan Iran ar Amerika Israel or jongor uzu kiyal ói giyói, Hamas e Gazar mazé nizor dobdoba, nizor power ore barai félar en gorí bái endilla report or mazé lok fa giyé. Amerikar sobse dhoóñr news, Fox News or mazé report yián lok fa giyé bái, házir. Házir Israel ehón hámla no gorer de no bái, yar age onora dahái. Gazar mazé hána fina loi beca beci duk far bái manúic ókkol. Kintu hámla yó gorer de Israel, Israel hámla yó gorer de lagatar. Kiyólla hoilé ehón Israel to bái hono Iranor jongor uzu beci diyan diya no forer. Iranor jongor uzu diyan to Amerika der. Israel ham Israel borabor gorer, Lebnanore kobza gora, Siriare kobza gora, West Bankore kobza gora, Gazare kobza gora, hámla gora, manúic ókkol mara. Yó zodi tarar asól ziba moksod asé, borabor bútore bútore Israelor moksod soler. Amerikar uore jongol lagai diye Israele, bai tar asól bútore bútore tar hamite solar. Tai ki Yahudi ókkolor zin asól moksod in solar. Tobe ene onorare Pakistan babote ziyán asé hóbor, yían yó yót hoi félai báin házir. Tobe házir iyóre Pakistane báin toóñca dahár fán báin, fura duniyaire toóñca dahár fán báin. Eén Ramzan mac kiyóle foila hamla goijjé, yá hamla gorónor zoriya Afganistanor riport mutabek báin 400 foijjonto manúic mara giyé, 250 foijjonto manúic gáil óiye hoi báin. 400 manúic hamla gorónor duara mara giyé báin Afganistanor bútore, Pakistanor hamlar duara. Toi iín ki báin fura duniyaire toóñca dahár fán. Iranore saport goríbolla bóli ekkán musolman dec nuaiyé de nuaiyér. Ore musolman dec, musolman dec maramari di báin, 400 manúic mari félar, musolman mari félar Afganistanor, Pakistane. Elzam honnán lagaiyé de, honnán, hoibár no báin. Ar Afganistanor torfóttu zibá hamla goijjé de asé, target goijjé de asé, te target zibá mani, Pakistanor torfóttu inkar goijjé yíanore. Kintu inkar goilleyó, kintu Afganistan ekkuare báin cúndor gorí hotá yíanore hoiyé. Hodún 400 manúic mara giyé, endilla, aró endilla beca beci endilla treatment goré de, ocúd goré de, sentaror mazé hamla goijjé en gorí hoór. Kabulor mazé. Kabulor mazé, dabai ocúd goré de endilla thaimor mazé hamla goijjé de. Uore hamla gorónor 400 manúic mara giyé, 250 foijjonto manúic gáil óiye báin. Toi toóñca dahár fán no niki báin fura duniyaire. Onora uggúa báifo né? Hé? Onora báifo né? Musolman decor áta musolman decore keéngorí mara bade Amerikaye onora yá soóya. Afganistan ar Pakistan áta mara bade. Onora thaijjé de mare Pakistan to musolmanor nuclear dec ehón en Amerikar fundaigiri gorar mazé bekkúnor age fare no báin. Fura duniyair mazé e Saudi Arab de, e Pakistan, Dubai, endilla bout hókkan dec asé de. Fura duniyair mazé siriyalor mazé Amerikar fundaigiri gorar mazé, Amerikar Donald Trump funduwa diyar mazé sobse age e Arob decor de Pakistan hoi fare no onora, hé? Pakistan folosi gorí onna añára thári de, Afganistanor hamla gorer de, Afganistane on gorer, en gorer. Na, na, endilla no. Onor decor bútore honikka hamla gorer. Masala onor góror bútore aiyóre uggúa maincé onore marer. 1000 onor fuaindóre mare. Toi báin, uggúa manúic tuáñr góror bútore aiyóre zodi onor fuaindóre mare dile tuáñr zimma asé de honnán gorí fua ibare dóri félo. Fua ibare dóri baijjó, yían tuáñr zimma asé de. Tuñí fua uggúa iba kiyá maijjé en gorí, tuñí fua ibar górot zai, ibar góror hodún gura gara fuain zun asé, ibar baf mare tuñí honó baijjai faribá né? Bilkúl baijjai no faribá. Tuñí fua ibare dóri félo, fua ibare dóri, fua ibare bisar do. Tuáñr zimma asé de yían na. En no né, fua ibare tuñí dóri félo. Te Afganistanor hotá óile tuáñr bútore, tuáñr decor security bútore hamla ór. TTP hamla gore, ze zilla goribo goruk. Tor decor bútore tor zimma, tor decor security tor átot mazé. Tor decor security tottú ana sola foribo. Tor decor bútore TTP hamla gorer hoiyóre tui zodi Afganistanor uore hamla gori dibe, 400, 500 manúic zodi tui mari félos Pakistan, iín báin gar guddai de há fán óiye. Añáttu endilla hátiyar asé, añí en fari, añí ettór mari fari, añáttu zeén mone hoó añí gorí fari, bóle gar guddai óiye báin. Aijja fura duniyair musolmanor torfóttu óiye ki añí hoi no fari. Uore Iranore hamla goríbolla bóli Arob dec bekkún Israel Amerikare sáñt der. Iranore hamla goríbolla bóli ore. Eçé Pakistan, Afganistan maramari di boi táikke, hé? Toóñca dahár fán óiye báin. Ar zeén ók báin, beci taajub lager. Fura duniyair mazé mamala hálot hondilla hoi no fari. E musolmanore to kafere to mari furar de furar, musolmanore musolmane mari furai felar. Onora to dekó, sirif eçé né, agagura endilla no né. Añára Rohingyar hálot to onora bout no dekó né, endilla soille. Toi házir házir hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video ibare share goriba, channel subscribe goriba. Beci gori comment or mazé hoiba, fottí báin video ibare share gori saiba. Añí video lamba no gori, beca beci report ta iye báin, beca beci ocanti lager. Supreme Leader advisor zibá mara giyé hoi fúniyóre. Toi házir onora ibálla dua goriba. Ar házir Supreme Leader olla onora dua goriba. Onora ekkán jinis kiyal raká foriba de, Folostinor azadilla bóli ore kobza goredde Israel, Arob dec kobza goredde, Iranore kobza goredde no. Yián ói baade baade aijja fura duniyair mazé onora saile dekíba, hodún musolman dec ókkol Folostinolla mater, ar mater no mater yián dekór, ar Iran mater no mater, Iran sirif mater de no. Iranor dhoóñr dhoóñr lidar ókkol zan di fare, hátoke Supreme Leader de cóhid ói giyé bái, Folostinolla bóli, ar Baitul Mukaddasor azadilla bóli. Toi aijja hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video ibare share goriba, channel subscribe goriba, beci gori comment or mazé hoi aiba. Toi hás gori ore onora hono ekkán jinis bout báinde personal fusár gori aile kúci lage, fusár gori aile aró. Buzó? Toi añí hono ekkán jinis dhángor confirm no gorí, toi añár uggwá video banaibar time asé. Video, añí video uggwá upload gorí félai, yá baade manúic uggwá mara giyé 10 minit baade. Yá añí hóbor keéngori banai? Há, mesalan, añí video uggwá tulí, 2 gónta baade hoódde fólana mara giyé. Toi añí bálla keéngori hóbor tulí? Añár time mutabek video banaiyum, time mutabek tana tulí. Buzó né bái, onoráttu kéyal raká foribó, añár time asé. Añí dhoóñr YouTube channel, añí zetún mone hoó video banai ditam, ar kemhór mazé, zetún mone hoó etún mazé record gorí no fari video. Zetún mone hoó etún mazé banai no fari niki. Cómoi loiyóre, zaga loiyóre, endilla hára fore time ore, endilla uggwá time basi, endilla time loiyóre video banaire, endilla gorí time loi tuwa fore. Age morok, fiçe morok. Añí video zibá banaire tuli de asé. Íbar 10 minit baade zodi manúic uggwá mara dile, íbar hóbor añí hoi no faijjum. Íbar hóbor ódde aiyé de háilla video mazé hoi faijjum de. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment goriba. Onora buzibar lage hotá nai, cán gori diba. Assalamu alaikum.